chẳng like ấy hay đã bây giờ pra biệt living là sao bắt đầu pi live nó cứ pra bắt đầu pi like cái dân pra vợ bạn chỉ rồi cái dân pra to của bạn này ưu tiên là do you like to live của bạn do you like living in Battambang của bạn này bạn ok số đây bằng phơi private area nó phải sang lấy bạn không ngày next trong do việc chạy sập bẹp con với group pet chạy thỏ đây xa không clear nó vì miền việc group pet chẳng cứ không clip này cứ gì bị group pet chạy thỏ đây gì bị bẹp con cho mình đang mê riêng đây chia vocabulary không clip video đấy bằng phơi đang sắc sang bị bẹp thà doctor group pet bẹp brush những bài thà đọc thông minh là bị chỉ verb á hay map nó cứ bài thật hành tỷ bạn ở lớp bằng phone châu màu clum xa tại mà đón bạn ok chắc đôi bịa ti muối cứ thạ bịa và viết để xác trong bịa vì chán cho mặt đạo phonetic symbol sầm rạp bằng phone an bàn tay đời xa mà giang tiết bịa từng on ấy sạch tay chỉ bịa muối đài dương chụp 100 ngay chỉ nhựng nhọp mình tên bằng ok u thọ bịa ti muối busy nhưng on mình ăn busy nó mà vốn ăn busy nó bài thà wool đấy ai mi tiết bịa bread nó cứ bài thành nôm páng money nó bài thành lùi nó bằng 4 busy bread money u thọ tha are you busy ta nè reward đấy are you busy ta nè job reward đấy bây giờ tha dân chọn word yes I am bạn xem chọn word chẳng tay can we have some more bread please can we have some more bread please nhà đây tha ta trong ai bật time nôm pang bật time tiết bạn đấy can we have some more bread please bạn money cứ lối u to tha do you have any money do you have any money ta này anh miền lùi nó ở bài là thế vùng ở đạch dài mà nhé do you have any money ta này miền lùi là thế bạn ok clear và tọa và tiết một tiết cứ bịa stay nè bằng 4 stay thạ bịa bao vi chỉ verb nè stay bài thà sẵn nới rư còn nở u to thà where do you stay where are you staying right now ta này anh ở lớn nơi nè I'm staying in Phnom Penh chẳng u thọ nhóm nơi Phnom Penh chẳng và to một tiết cứ bịa live nó bài thà ruột nở nè stay sẵn nới rư còn nở live nó ruột nở nè where do you live ta này ruột nơi nè nè mình tiết bịa still nó cứ bài thà lùi nè u to tha how long will you be staying nè how long will you be staying mình này thà mấy ta nè nâng sẵn nở rư còn nâng nơ rịa pu phần màn tiệt nè how long will you be staying ta nè nâng sẵn nở rư còn nâng ruột nơ rịa pu phần màn tiệt nè nâng nơ do you like living in Battambang do you like living in Battambang ta nè trôi chật ruột nơi không khai Battambang chỉ đầy sắt á cái lại này sabo khai đầy sabo nè chạy đón chán hay có sabo nè rinari shoot đây bạn chẳng like ấy hay đã bây giờ pra biệt living là sao bắt đầu pi live nó cứ pra bắt đầu pi like cái dân pra vợ bạn chỉ rồi cái dân pra to của bạn này u thọ ta do you like to live của bạn do you like living in Battambang của bạn này bạn ở mấy tiết I saw a theft stealing motorcycle from your house nè I saw a thief stealing motorcycle from your house nè mình đây thầm mấy bằng 4 nhóm ban khơi chào mặc cả báo chào mà để nó lùi nhé stealing hay đấy pra stealing đấy xa steal đấy cứ chỉ vớ pra và toàn pi kệ sập si này xó này cứ như tờ pra verb ing nè I saw a thief stealing motorcycle from your house miền này thật nhóm bán khơi chào mà nè chào nó cứ lùi nơi mà tô trên pi tiết rồi bỏ nè bạn chẳng bịa steal nó cứ bài thá lùi bạn clear to một tiết bạn clear to một tiết nó cứ bịa doctor nó bài thá group pet nó doctor bậc con sẽ dừng ăn daughter anh ấy ăn doctor group pet daughter con sẽ nè ok chẳng doctor group pet room nó bài thá bật tục nè u ta renting room bật tục chu là những tới đó renting room bật tục chu là pe room thực tếคือ bài thà bật tục
restaurant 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 ហ្នឹងគឺប្រែថាភោជនីយដ្ឋានភោជនីយដ្ឋានគឺកន្លែងហាងសម្រាប់ញ៉ាំអាហារបងប្អូនបាទ I need a doctor ខ្ញុំត្រូវការគ្រូពេទ្យណាខ្ញុំត្រូវការគ្រូពេទ្យដើម្បីជំនួយដល់ការព្យាបាលខ្លួនឯងអញ្ចឹងណា I need a doctor ខ្ញុំត្រូវការគ្រូពេទ្យណា doctor ប្រែថាគ្រូពេទ្យណា I would like a non-smoking room ណា I would like a non-smoking room មានន័យថាខ្ញុំចង់បានឬខ្ញុំត្រូវការបន្ទប់ដែល non-smoking គឺបន្ទប់ដែលអត់មានក្លិនបារីឬក៏ផ្សែងបារីអញ្ចឹងបន្ទប់ដែលអត់មានអ្នកជក់បារីឬក៏បន្ទប់ដែលអត់មានក្លិនបារី Is there a restaurant in the hotel Is there a restaurant in the hotel មានន័យថាម៉េចបងប្អូនបាទមានភោជនីយដ្ឋានទេនៅក្នុងសណ្ឋាគារហ្នឹងព្រោះជាធម្មតាអ្នកដែលស្នាក់នៅសណ្ឋាគារឬក៏អ្នកដែលប្រើសេវាកម្មសណ្ឋាគារច្រើនតែត្រូវការភោជនីយដ្ឋានព្រោះមានអាហារពេលព្រឹកមានអាហារសម្រាប់ញ៉ាំអាហារសម្រន់អីចឹងណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹង is there a restaurant in the hotel តើមានភោជនីយដ្ឋានទេនៅក្នុងសណ្ឋាគារហ្នឹងបាទឃ្លាបន្តមកទៀតបាទពាក្យមួយទៀតគឺពាក្យ tomorrow tomorrow ប្រែថាថ្ងៃស្អែកចេះណាបងប្អូនបាទ tomorrow ថ្ងៃស្អែក brush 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 ហ្នឹងប្រែថាដុស map map ហ្នឹងគឺប្រែថាផែនទីណាបងប្អូនបាទ I need this to get there by tomorrow ណា I need this to get there by tomorrow ប្រែថាខ្ញុំត្រូវការរបស់នេះដើម្បីទៅដល់ទីនោះនៅថ្ងៃស្អែក by tomorrow ប្រែថានៅថ្ងៃស្អែកអញ្ចឹង I need this to get there by tomorrow ខ្ញុំត្រូវការវត្ថុនេះឬក៏ខ្ញុំត្រូវការរថយន្តនេះដើម្បីទៅដល់ទីនោះនៅថ្ងៃស្អែកបាទ I still have to brush my teeth and take shower ណា I still have to brush my teeth and take shower មានន័យថាខ្ញុំនៅតែត្រូវដុសធ្មេញហើយនឹងងូតទឹកណាខ្ញុំនៅតែដុសធ្មេញពាក្យ brush ប្រែថា brush my teeth ប្រែថាដុសធ្មេញបាទខ្ញុំនៅតែដុសធ្មេញហើយនឹងងូតទឹកណាខ្ញុំstill ប្រែថានៅតែបាទនៅតែឬក៏ស្ទើរតែកន្លែងនេះខ្ញុំប្រែថានៅតែត្រូវដុសធ្មេញហើយនឹងងូតទឹក I would like a map of the city I would like a map of the city មានន័យថាម៉េចខ្ញុំត្រូវការផែនទីនៃទីក្រុងផែនទីពូអាចវង្វេងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹង I would like a map of the city ខ្ញុំត្រូវការផែនទីនៃទីក្រុងបាទឃ្លាបន្ទាប់មកទៀតគឺពាក្យ bed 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 ហ្នឹងគឺប្រែក្រែគេងណា bed ឧទាហរណ៍ថា what time do you go to bed តាមម៉ោងប្រហែលអ្នកឯងចូលទៅគេងហ្នឹង what time do you go to bed ណា bed bed ហ្នឹងប្រែថាក្រែគេង night club ពាក្យបន្ទាប់ទៀតគឺ night club night club ហ្នឹងប្រែថា club រាត្រីហ៎បងប្អូន night club club រាត្រី store store ហ្នឹងហាងណាបងប្អូនឧទាហរណ៍ថា I don't like a room with two beds please ណា I don't like a room with two beds please មានន័យថាម៉េចបងប្អូនបាទ I don't like a room with two beds please មានន័យថាខ្ញុំត្រូវការបន្ទប់មានក្រែ2ណាអត់ទៅបាទខ្ញុំត្រូវការបន្ទប់មួយដែលមានក្រែ2ណា I like a room with two beds ខ្ញុំត្រូវការបន្ទប់មួយមានក្រែ2 Is there a nightclub in a town Is there a nightclub in town មានថាក្នុងទីក្រុងហ្នឹងមានក្លឹបរាត្រីអត់មានក្លឹបគេបើកស្វាគមន៍ភ្ញៀវពេលរាត្រី Is there a store near here Is there a store near here មានហាងនៅទីនេះទេម្ដុំនេះទេ Is there a store near here មានហាងនៅម្ដុំហ្នឹងទេបាទឃ្លាបន្តមកទៀតបងប្អូនបាទមួយទៀតហ្នឹងគឺពាក្យ vacancy ណា vacancy ហ្នឹងគឺបន្ទប់តនេបន្ទប់ដែលអត់ទាន់មានភ្ញៀវអីនៅបងប្អូនបាទ vacancy ហ្នឹងបន្ទប់ទំនេរ house ហ្នឹងគឺប្រែថាផ្ទះចេះណាបងប្អូន mess ហ្នឹងគឺរញ៉េរញ៉ៃដល់ពេលថ្នាក់ពាក្យវាជា verb ថ្នាក់ពាក្យវាជាគុណនាម messy ហ្នឹងរញ៉េអញ្ចឹងពាក្យ mess ហ្នឹងប្រែថារញ៉េរញ៉ៃឧទាហរណ៍ថា sorry we don't have any vacancies ណា sorry we don't have any vacancies សំទោសបាទកន្លែងខ្ញុំហ្នឹងអត់មានបន្ទប់ណាតនេទេអ្នកខ្លះគាត់ត្រូវការជួលបន្ទប់អីចឹងណាThis house is very big ណា This house is very big ផ្ទះធំមែនតើហ្មងមើលទៅស្កឹមស្កៃ
this room is a mess ណា this room is a mess មានន័យបន្ទប់នឹងរៀងញ៉ៃញ៉ៃតិចរៀបអត់បានរៀបញ៉ៃញ៉ៃពុកលើខ្នើយខ្នើយលើពុកណាបងប្អូន this room is a mess មានន័យថាបន្ទប់នឹងរៀងញ៉ៃញ៉ៃតិចបាទអូខេបន្ទាប់មកទៀតគឺពាក្យ time ណា time ប្រែថាម៉ោងឬក៏ពេលវេលាណា time ម៉ោងឬក៏ពេលវេលាណា mailbox ណា mailbox ហ្នឹងគឺប្រអប់សម្បត្តិណា mailbox ប្រអប់សម្បត្តិ charge ហ្នឹងតម្លៃត្រូវបង់ឧបមាថាយើងទៅប្រឹក្សាយោបល់ជាមួយមេធាវីប្រឹក្សាយោបល់ជាមួយនឹងអ្នកដែលផ្ដល់យោបល់យើងគឺ charge តម្លៃមានន័យថាបង់សេវាដែលត្រូវបង់ណាឧទាហរណ៍ថា what time is a check out ណា what time is a check out ម៉ោងប្រហែលគេ check out ហ្នឹងគឺគេឆែកចេញណា check out ម៉ោងប្រហែលគេឆែកចេញហ្នឹង where's the mailbox បាទប្រអប់សម្បត្តិហ្នឹងនៅឯណាណា where's the mailbox ប្រអប់សម្បត្តិហ្នឹងនៅឯណា what's the charge per night ណា what's the charge per night មានន័យថាគេ charge មានន័យថាតម្លៃដែលត្រូវបង់ហ្នឹងគឺមួយយប់ប្រហែល what's the charge per night តម្លៃដែលត្រូវបង់ហ្នឹងមួយយប់ប្រហែល clear បន្តមកទៀតបងប្អូនបាទមួយទៀតគឺពាក្យ airport ណា airport ប្រែថាប្រលានយន្តហោះ airport ប្រលានយន្តហោះ nice ប្រែថាស្អាត nice ស្អាត access ហ្នឹងគឺថ្នាក់ពាក្យវាជាverb ប្រែថាប្រើប្រាស់ឧបមាយើងទៅកន្លែងហាងលក់កាហ្វេហាងអីចឹងយើងទៅវាមានគេដាក់ access internet មានន័យថាការប្រើប្រាស់ internet ណាឧបមាថា where is the airport តើពលានយន្តហោះនៅឯណា where is the airport តើពលានយន្តហោះនៅឯណា your pen is very nice ណា your pen is very nice ប៊ិចរបស់អ្នកឯងនឹងស្អាតមែនតើហ្មងសេស្រួលហ្មង your pen is very nice បាទ can I access the internet here តើខ្ញុំអាចប្រើប្រាស់អ៊ីនធឺណិតនៅទីនេះបានទេ can I access the internet here បាទអូខេ clear បន្តមកទៀតគឺ passport ហ្នឹងប្រែថាលិខិតឆ្លងដែន passport លិខិតឆ្លងដែនណាខ្មែរយើងនិយាយ passport មកពីពាក្យអង់គ្លេសថា passport នេះអូខេមួយទៀត try on ហ្នឹងគឺសាកល្បងឬក៏លោណាយើងសាកល្បងយើងលោសម្លៀកបំពាក់ប្រើពាក្យ try on ដូចគ្នា message ហ្នឹងគឺសារណាឧទាហរណ៍ថា can I see your passport please អត់ទៅបាក់សុំមើលលិខិតឆ្លងដែនរបស់អ្នកបន្តិចណា can I try it on ខ្ញុំអាចលោសម្លៀកបំពាក់នឹងបានទេ can I try it on ខ្ញុំអាចលោសម្លៀកបំពាក់នឹងបានទេ can I take a message តើខ្ញុំអាចផ្ញើសារទៅបានទេ take a message មានផ្ញើសារអូខេអញ្ចឹងក្នុងវីដេអូឃ្លីបនេះមានប្រមាណប៉ុណ្ណឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ vocabulary ពាក់ព័ន្ធមួយគ្រូពេទ្យចិត្តធម៌បាទអូខេបាយបាយជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតបាយបាយបាទ